Sari kaham, chini logi o haino hai tongo jorao TYF ni president, YTF. YTF ni president, Youth Tipra Federation ni president, takhuk MDC Ronel Debbarma Delhi ni simi. Thajingo chwng kwbangma borok bai chaitogwi tongmani borokni aroni paithak update naharnani bagwi. Sari kaham MDC no nono Delhi tongtwtwi Tripura hasteni lukurok norokni mangpili o jorao nai tongo, nuk khwnai tongo. Paithak update kisa sai, paithak update kisa nini bisingtwi manani ang muchungo, sarik bwswk jora twi sit-in demonstration khlaijak kha, tei memorandum saboni thani yapharjak kha, a update lukurok kisa saimana muchungwi tongkha ta. Chwng miyani simi je chini thansa khai Joint Movement for Statehood Demand, Tipraland eba Greater Tipraland demand no twi chwng je Jantar Mantar o miyani simi sitting demonstration khai himani thaisingo 4:30 o chwng pailikha. Chwng sio miyani simi chini Greater Tipraland eba Tipraland eba statehood demand no je support khai miya bo chini oro Rajya Sabha ni MP chini Srimati Priyanka Chaturvedi ji bo phai manjak phaikha, bo Shiv Sena party ni Maharashtra ni kotor kaisa political party ni hoite phaio. Omo chwng sio Rajya Sabha ni tei waisa MP Sri Jairam Ramesh miya phai borok chini logi Greater Tipraland no phan rwphaikha. Chini sitting demonstration chini choba no borok phan kwrak khe logi rwphaikha. Tei tini haino hai Aam Aadmi Party ni Sanjay Singh spokesperson bobo phai chwngno phan rwphaikha. Tai Deepender Singh Hooda Haryana ni bobo tini chwngno phan rwphaikha. Hai kheno koyekjon MLA, MP chini logi chini choba o chini logi phan kwrak khai logi rwphaikha. Borok chini Tiprasa je satok pitok khai tongjakmani borok jotono sio, borok bo parliament o chini bagwi phan tisanai, tai chwngno logi rwi thangnai chini je Tipraland, Greater Tipraland eba statehood maya sak. MDC, borom gwnang MDC no swngmung tei kaisa khe je chwng jotono saimano bo Youth Tipra Federation ni luajimung baino hasteni Tiprasarok, Tipra Motha tei IPFT ni bodolni twidulmung bai Delhi ni Jantar Mantar o Tiprasarok thangwi tongnani bagwi khorang tisalainani thangmani. Hwnkhe chwng nugwi mankha puilani salo 27 tarikh ni simi thanglaimani train late wngkha hinwi koktwma mankha. Hwnkhe train je 15 ghonta late wngmani tabuk kiphilnani hwnkha hwnkhe buphuru rogo kiphiljaknai aborok kunu schedule nangkha, final nangkha bo kisa saimano muchungma. Final schedule khwnano final wngkha. Time simi 2:45 hwnwi je chongjak tongmani, omo kisa late phano wngmano, kintu tabuk sudu kunu notification sokpaiya kho. Asa khaio tei 1-1.5 ghonta ni moddhe notification sokpainai khwna je correct time buphuru chwng phirok lainai, train o kanai buphuru, omo chwng manai. Sarikni 4:30 o kok tongmani hai da? Sarikni 4:30 o ya, 2:45. 2:45, 2:45. Hingke kate kate time time tei kaisa kok, nwng thaiching swngmani ang omono sanani pogwi thangkha. Chini memorandum yapharnani thangnai chini tei kisa tongwi, tei kisa yagulo Home Department chwngno appointment rijak, chwng thanai chini memorandum no yapharna bagwi jointly khai kaisa letter swijak je chini Tiprasa dophani demand je chwng satok pitok khai tongjakmani, je chini manthai sokthai mayang tongmani, omo rokno manrwna bagwi je chini demand, chini je chobani sobse kotor demand, tabuk jora je historical je miya bai tini je movement khaimani, omoni je demand chwng swikha, memorandum ready khaikha kaisa, omono chwng tei kisa jorani yakulo chwng rwnani thanai. Tabuk tei sabo je a team o thanani bagwi tiyar wnglaijak eba final khailaijak kha? Omo kunu team kwrwi, kunu team ready khaijakya. Chwng COC ni head all in all bubagra, tei IPFT thanai, IPFT party ni koyekjon thanai chini bubagra ni jon. Chwng je nugwi manmani 27 tarikh o je lukurok 2000 ni sai puila to 1500 hinwi khwnamani, aboni yagulo 2000 kakha, baksa bororok ma thangliya. Ma thangliya phano Tripura hasteo tongtwtwi kwthang ayamung naiwi borok khatung laijak eba aro Tiprasa borok thangwi sogwiya phano, je thangnairok khorang tisakha borok khatung laijak. Tabuk je thangnairokni koktwma le bahai, bobo hai jwngjal rok borok face khainani nangkha, bobo hai problem rok face khainani nangkha, phaimani jorao tei bobo hai khe borok dukho durdosa rok ba kosorok manani tongkho, bobo hai nini thani koktwma tong? Kunu dukho durdosa maya borok. Karon ki chwng aswk bosor romwi je Tripura hao je satok pitok khai tongjakmani buini hani borok bai. Omo se sobse kosto kuk. O kosto ni bwskango train bai chwng hai, train je delay wngmani, je lermani, train o je thik khe chamung maya wngmani, omo o kosto no kunu wngjakliya borok. Borok tei kisa kok ang nono sana muchungo. Borok je miya program, miya chini train hai oro sokphaikha 7ta o. 7ta ni yagulo chini program schedule tongmani 10ta o. Borok lengmano lengmani hinyagwi logi logi no borok dress kanwi Jantar Mantar o hai phaibaikha ready hinwi. Chwng asa khaiya, chwng asa khaimani borok hoitoba 12ta rogo phainai hinwi. Bongni aswk bwkhani phan nugwi, bongni aswk muchungma nugwi chwng teibo bwkha kuar khe hamjagwi bongno welcome ma khaikha haisi. Hingkhe tei kaisa kok Tripura o bo jara phaimaya, borokni phan nugwi bo, bongni je choba nugwi bo chwng teibo Delhi o tongtwi khatungkha, kha hamjakha chwng. Kha kaham yapharo bongno bo, karon ki chwng sio sara Tripura o tini joto jaga miya bai tini movement khaijakha, choba khaijakha, sitting demonstration khaijagwi tongo, rally khaijagwi tongo. Greater Tipraland o statehood demand no twi. Tei kaisa MDC babu no thani swngmung tongmani hingkha hingkhe, chini chwng je phone in live khaiphuru studio o kwbangma borok no saimanani muchungwi phone khaihorkha. Delhi ni Jantar Mantar jora twi da IPFT bai Tipra Motha ni kwthalaimung. Abo ki aro movement khlai tei bai kha hingkha ki kwthalaimung. Obo ki pai da thangkha, bwskangni salogo norokni dolni movement rok tei toda tong phir abo kisa saimanani muchung mankha lukurok. Next movement to chwng chokok khe kho. Tabuk chini next tei kisa tongwi chwng memorandum kwthalai memorandum kaisa yapharinai chini Home Department, MHA no, Ministry of Home Affairs no. Omoni yakulo bo chwng thansa no samung khai thangnai chini statehood demand maya sa. Tangwi hingkha hingkhe chwng nugwi mankha lai thangnai ADC chongmari ni swkang tei ADC chongmari ni ulkugo bo regional kainwi jotoni kotor hasteo tongmani Tiprasa rokni o bodol kainwi ni adong rokni bisingo sokrom laimani, bulaimani, toklaimani, hingkhe Tiprasa bai Tiprasa bai chini toklai bulai tonglai kha hingkha hingkhe chini Tiprasa rokni sanmung manmung rokno chwng buphuru tisa sinai, abo hai ekta swngmung chini kokthum berek teibo swngjakmani eba kok kasamani hingkhe tabuk norokni bwskangni naharmung tabuk bobo hai wngnai thansa ki tongnai da tongya, a swngmungno nwng bobo hai khe phiyokmung rwnai? Thaisingo bo chini bubagra Basanto Bru tei chini cabinet minister chini Sir Mebar Kumar Jamatia kok saphuru borok sajak clearly chwng thansa no tongnai, thansa khe no chwng phan kwrak khe chini o demand no chwng sani thani manya se. Thansa no swbainani bagwi kwbangma conspiracy wngnai, kwbangma chukli phainai, abo hai rokno bobo hai khe norok phirokmung rwnai eba abono kebengnai bobo hai khe phirokmung rwnai nwng? Haichingno je bubagra bason rwmani oro clearly sai rwkha bo. Mane je chini logi thansa phaiya borok tongsitu, tei khe haiya. Tai chini logi borok phan rwna muchung khe chwng welcome khaio bongno phan rwphaidi. Tokhono chini o je thansa no bui kha kwtwng khe joto lukurok chwngno logi je ri tongmani omono le negativity khai disturb le ta khaitung, kunu sorojontro le ta khaitung chini thansa ni o choba o. Omono koina muchungnai. Aw, belai belai khe hambai MDC babuno, chini logi o norok khwnai mankha na o Delhi movement, obo o je Youth Tripura Federation ni saktharmung bai luajimung bai no thanglai thangnai miyani salni simi salnwi romwi Delhi ni Jantar Mantar o sit-in demonstration khaijakmani thik a mothani haste achukphang MDC Ronel Debbarma bai norok thaya thani kok salaimani khwnai mankha. Paithago haino hai MDC babuno hambai ma rwo nini jora kaham rwmani bagwi. Hambai, hambai, nono onek hambai, dadi. Hwnkhe norok khwnai mankha na chini khoroknwi chief editor, bo bahai khe je chini sir Tipra Mothani ojama MDC Ronel Debbarma bai kok salaimani. Hwnkhe chini Tipra haste lukurok je saimano muchungo je tabuk je Tipra Motha bai IPFT thansa wngwi thangmani o kokno ta ulo bo thansa wngno hwnwi nok saiching khwnai mankha na chini sir Ronel Debbarma bo saka je chini bubagra je swrai swrai khe saka je tabuk thansa wngmani tabuk Tripura haste o phaibo thansa tongnai hinwi. Hwnkhe norok teibo saimano thangkha hwnkhe chini lukurokno chini Greater Tipraland ni sanmungo chini Tripura haste lukurokno chini state no manani bagwi eba chwng chini alada Tipraland manani bagwi chini India o je alada state tongnai rok.